sumo y eterno sacerdote, acto de contrición. Señor mío Jesucristo, me arrepiento de haberte ofendido, porque eres infinitamente bueno. Padeciste y moriste por mí clavado en la cruz. Te amo con todo mi corazón y propongo nunca más volver a pecar. Amén. Oración para todos los días. Dios Padre, que desde la eternidad decidiste manifestar tu amor a las criaturas y nos manifestaste tu ternura por medio de Jesucristo tu Hijo, encarnado de María Virgen, lo ungiste el sumo y eterno sacerdote para que por su sacrificio llegáramos a ser tus hijos. Te rogamos que por sus méritos nos alcances las gracias que necesitamos. Amén. Cuarto día. Roguemos por todos los sacerdotes. Jesucristo, sacerdote de la nueva alianza, transmite a tus sacerdotes tu santidad. Concede a quienes tú elegiste para continuar tu obra redentora ser dispensadores de tus misterios. Concédeles la gracia de ser fieles en el cumplimiento de su ministerio. Haz que su vida sea semejante a la tuya. Amén. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre. Por los siglos de los siglos. Amén. Haz santos a tus sacerdotes. Por el Espíritu Santo. Amén. Oración final para todos los días. Oh Dios, que para gloria tuya y salvación del género humano, constituiste a tu único Hijo, sumo y eterno sacerdote. Concede a quienes Él eligió para ministros y dispensadores de tus misterios la gracia de ser fieles en el cumplimiento del ministerio recibido. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Oh Jesús, pastor eterno de las almas, dígnate mirar con ojos de misericordia esta tu obra sacerdotal. Oh Jesús, danos vocaciones santas según tu corazón. Dulce Madre, no te alejes, tu vista de mí no apartes. Ven conmigo a todas partes y nunca sola me dejes. Ya que me proteges tanto como verdadera madre, haz que me bendiga.